Rimchaksoa sakantikon angni gitalgipa ia videona na·simang sakantikon gimikna skang rimchaksoa. Indake an·chingni mandera·ako man·a kragipa a·dokni skotong Chief Minister Pa Conrad K Sangma, chibimani wilwilao nokmarang baksa sakal a·dimo tom·aniko ong·ataha. Tom·anio nokmarang aro Ganol chibimako dingtang dingtang cholrangchi name rakkina gita skotong Chief Minister baksa golpoaha aro wilwilao donggipa manderangna janggi tangani cholrangko aro tangdorgrikatna sorkari baksa nangrime kam ka·na gita chanchirimanganikoba dakangaha. Indake minggipin koborko knae ra·na. A·dokni skotong Chief Minister an·chingni babang Conrad K Sangma Tura songjinmani dingtang dingtang development committee-rang baksa tom·angaha aro tom·anio Tura songjinmao jokenggipa chiringchi samrangko rongtale rakkina gita chanchirimanganikoba dakangaha. Iarangsan da·alni koborde nisoenggipa aro knatimsoenggipa sakantikon angni Paiporot channel-ona rimchaksoa. Indake nisoenggipa sakantikon mitela.